Haize Akashvani Kohima, nsunting wi ze metu chu adau kai kinei. Peting mi bau kum ze, nthaisun, waraha kasan king lu ni. Peperi medu kai bau. Kuru medai Nagaland Legislative Assembly gu paniabo session loi kai mi nei. Nagaland Assembly ne Forest Conservation Amendment Act tingkum 2023 lam ga rang matit lu bau lungchun pipat kai e. Di Nagaland Municipal Act tingkum 2023 chu pui kai ra di aki kai ra zeng ne Select Committee kampat kai e. Kuru medai Nagaland Legislative Assembly, NLA gu paniabo session danai loi kai mi nei. Monsoon proceedings ga state zeng mene wakekeng lam ga mpau bu bam lu e. Pamalan bu chamdin ze NLA gu Speaker Sharingain Longkumer ne zengsum na mpau bu ga khunlung na mai zeng mene changam kam kai ra mpau lu bu kekeng pisi kai e. August House ne bill mengu pass kam kai lu e, di resolution medai sui kai lu e. Pampau pune wahina tathui lu bu zeng mene members mai chu chalung kai ze changam kam kai bu zeng mene thon kai e. Di pampau pune House gu pakhat pekiangna tu di thon kai e. Hai zengsum na mpau bu bam bu ga bill pass kam lu bu sai, Nagaland Motor Vehicles Tax Amendment Act Bill tingkum 2023, Passengers and Goods Taxation Amendment Act Bill tingkum 2023, North East Christian University Second Amendment Bill tingkum 2023, Nagaland Goods and Service Tax Seventh Amendment Bill tingkum 2023, nai Nagaland Anatomy Bill tingkum 2023, di resolutions sui kai lu bu sai ra Uniform Civil Code, Forest Conservation Amendment Act tingkum 2023, Prohibition of Employment as Manual Scavengers, nai penu gu Rehabilitation Act tingkum 2013, di Protection of Children from Sexual Offences, POCSO Amendment Act 2019 di POCSO Rules tingkum 2020. Pamalan bu ga Chief Minister Rio ne Nagaland Staff Selection Board Regulation tingkum 2020 gu Amendment Rule 50 nai 51 nai Comptroller and Auditor General of India gu report copy medu lin kai e. Kuru medai Nagaland Legislative Assembly methu ne sui kai ze Forest Conservation Amendment Act tingkum 2023 pass kam lu e. Environment, Forest nai Climate Change gu Minister CL John ne resolution kampat kai bu ga voice vote ne sui kai lu e. Environment kam besa ze bam bu zu thinkin bu agency mai ne rangkâng mezun ra bu di central government schemes pat ze bam bu lam ga House ga pau lu e. Hai Forest Conservation Amendment Act tingkum 2023 ze kadi nai resource namzu lam ga changam kam ra bu e. Hai ga ze Section 1, Clause A, Clause 2 kampat kai bu kum namzu kilometer 100 lungki ga operation kam mak ra Principal Act kampat kai e. Hai kilometer 100 ze Nagaland gu kadi kakeng zau ra bu e. Sizengmene hai Forest Conservation Amendment Act tingkum 2023 ze state ga rona sui kai ra bu zengmene mpau lu e. Sizengmene House ne Central Government khuga hai Section 1, Clause A, Clause 2 ze state nai chamai chu kam masa mak ra zengmene king kai e. Committee Nagaland Legislative Assembly Sharingain Longkumer ne Nagaland Municipal Act tingkum 2023 chu pui di aki kai ra zengmene Select Committee kampat kai e. Chief Minister Neiphiu Rio ne ginhiu zengtung 12 benai Select Committee chu Nagaland Municipal Act tingkum 2023 lam ga pui kai dai ra king kai e. Select Committee ga Deputy Chief Minister TR Zeliang ne convener thu ze papi thu ze Speaker ne pisi kai e. Di Ministers KG Kenye, P Paiwang Konyak, Jacob Zhimomi, Metsubo Jamir, D Advisor, Jalio Rio, nai Matu Ngiamthan ne members kam pau thiu ra bui. D NLA Secretary in Charge, Krohitonyo Rio ne member secretary kam ra bui. Nang haibo waraha ze News on Air app nai YouTube channel Air News Kohima ga dingking lu bui e. Health nai Family Welfare gu Minister Paiwang Konyak ne chararit kawangbo ting Health Department mai chararit patsan mak ra ziemmena mazat ze changam kambo din kai e. Pampau pu ne 0 hour ga MLA Achumbemo Kikon ne Dimapur nai Mon ga dengue ra pat ze bambo lam ga menu kaibo ting kak kai ze, haibo lam ga camera mai chu phui mui ze pelu kinbo pisi kai e. Pampau pu ne Khunlung na mai chu masan ze lung ra di District Administration nai District Health Societies mai chu chamai ziemmena haibo lam ga changam kam kai ra keng kai e. MLA Kikon ne Health Department mai chu health workers nang ze bambo di chararit chu mason rabo ziemmena chalung kai ze changam kam ra keng kai e. Maipui mai ziemmena Pradhan Mantri Ujjwala Yojana Scheme LPG connection chu ngka kai ra chakeu pipat kai e. Information nai Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur ne haibo lam ga tingkum som ziemmena lakh 75 LPG connection pipat kai rabo pisi kai e. Haiga ze crore 650 pipat rabo pampau pu ne mpau lubo kum pisi kai e.